Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái indi Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái indi bekkúne e channel lore subscribe gorí rakíba. Ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze zeddúr faro eddúr bái inde comment box or moidde ekká gorí zanai diba. Ar añára hóbor habori Kissú bura murubbiyal nomazi hozrot ól to mosjidottú baáir ói giyé, gulir cóbdo fúni góttun baáir ói giyé, border side ot. Tobe ei cómosto aza hozrot ólottú zinis yián zana no ór, ehóno gúmot furi roiyé, tá ki Teknafor estol bondor bondo ói giyé, sontrasi Mog bagir genocide Rohingyar uore salaiyé, tar fúañre fúañre Rohingyare decántor gorí baade abar Naf nodir moidde tara hijack gorer, zene dóri loi zargói, zeilla dóri loi zargói, tar fúañre fúañre zedin malor jaház aiyé inore dhahati gorer, céc foijjonto Teknaf estol bondor bondo ói giyé, bondo goitte baiddo ói giyé. Swabhabik, ke manúic loss to ar no dibo. Hon hotá iye de, terrorist Mog bagi zodi Arkan state or komotar mosnodot boiye Allah no gorouk, border elakar hono manúic cántit tái no faribo. Kiya? Sontrasi Mog bagir plan beci hóraf. Banglar Hill Tracts or moidde ze sontrasi Kuki Chin soho zin group asé, ódde Mog bagir cáka. Itarar dabi fura tola, dokkín Cottolar fura dabi gorí tara state or zonmo dito sar. Arek side ottu Banglar Hill Tracts or moidde cóto 90 percent or uore Christian missionary, Christian missionary bibinno zati zun asé, fari ólore Christian banai, tarao gufone ostro sostro sojjito bibinno group, emonki ere Chakma group o asé. In biyagun tole tole Mog bagir cáka. Tóile ehón border side or manúic, añárar aza hozrot ól murubbi ól, zara Bormar side ottún kissú gulir awaz fúniyóre tara atonko ói sorkaror hañsé apil zanar. Rohingyar ostrodhari group itarar birudde. Ba ar kissú manúic hoddé Mog bagi do no zanir, Rohingyar group do no zanir, ba Bormar sorkaror military do no zanir. Tobe tara atonkot asé, tobe ói din Allah no gorouk, ei terrorist Mog bagi zodi fura Arkan state dohol gore de óite gele zendilla estol bondoror obosta ziya 12ta bazer, border or hono manúic cántit no táiba. Kiya? Ei genocider Mog bagi, unor bútore hono manobota, insaniyot nai. Un ek dóronor zib zontu zanuwar, zalem. Ei Mogor bútore hono manobota tuáñra no deiba. Zendilla ei mozlum zati Rohingyare sohoz sorol zati ibar uore zug zug dóri genocide salai aiccé terrorist sontrasi Buddhist gormera terrorist Mog bagi. Tóile aziya endilla Mog bagi Arkan state dohol goijjé de yiánor moidde onorattú hono matá betá nai kiya? Oconi songket Bangladecolla. Farbotto Cottolla oconi songket. Borderor manúicolla oconi songket. Zendilla ei terrorist Mog bagir genocideor harone, dhahati surir harone, Teknafor estol bondor bondo óiye, endilla dokkín Cottolla oconi songket, terrorist Mog bagi zodi Arkan stateor komotar mosnodot boiye de óite gele. Border sideor zedún añárar aza hozrot ól imandar muttaki mumin musolman asé, tara biyagunottún ei obostát Rohingyar nojuwan ólore borpur help goron dorhar, Rohingyar lari suñça fatire bát di fare, faní di fare, heiya di fare, tarare Arkan stateor side ot tuáñra fura Arkanore mariyore Mog bagi duro border tún durai tuáñra saiti bela táko, en hon dorhar kiya? Banglar manúic amonot táibolla, Banglar ei ze aziya estol bondor bondo ói giyói, estol bondor calu óibolla, Banglar manúicor jan mal nirafot tákibolla, border sideor fottek zon manúicottún aziya luwa lonkor átot loi fare, ya Rohingya millotore bát di fare, faní di fare, Rohingya nojuwan ólore heiya di Arkanor side e fathai, terrorist Mog bagire durai firon sára bikolpo rasta nai. Notoba Cottolla humki, oconi songket, ei terrorist Mog bagi manobota insaniyotor ducmon. Etolla border sideor zedún añárar aza hozrot ól, baf ól, murubbi ól, mumin musolman, kolma foijja bái bondú ól asé, tarar ucit óibo Rohingya zendilla aziya Bangladecor fiçor uore aiyóre edún Rohingya zomi táikke, tóile Rohingyar nojuwan ól zun aziya hána fina hái dhuwa dhoór ór, Rohingyar ulama ól zun aziya hána fina hái dhuwa dhoór gorér, goddana dhoór gorér, Rohingyar aziya mastor hoiyóre, dhaktor hoiyóre, activist hoi zun dhuwa goddana dhoór gorér, un biyagunore dhoriyóre border side ot tamam manúic doloboddo ói, Za tura, tura decót zai, osto no dóri, terrorist Mog bagire kutta fiça di, tura side ibat tak, en hoiyóre help jari sari goron nan, border side or maincólla, filhal obostár moidde yíane dorhar. Notoba Rohingya millotore zendilla genocide goríyore Arkan state ottún decántor goijje, Banglar Hill Tract or zedún sontrasi group asé Kuki Chin soho, Banglar Hill Tract ziyánore Jumland nam diye, ei Kristan zun óiye, un biyagune miliyore Cottolar dabi gore, tóile border side or manúic tuáñra ehón ziyán ekkán atonko, gulir cobdo fúniyore atonko ór, Allah no gorouk, muúmikká zodi ei sontrasi Mog bagi Arkan state or komotat boiye Rohingyar ze doca goijje, tar saite boyaboho obosta gorí saribo tuáñrar. Ehotolla border side or murubbi ólottún filhal obostár moidde uçiyore heiya di, naraye tokbir di, Rohingya nojuwan ólore ostro sostro sojjito gorí di, bát di, faní di, help gorí, aziya tarare Arkan state ot fathai, terrorist Mog bagire durai fiça di, side ibar moidde Rohingya side or Rohingya táko buli hoi, endilla ekkán help jari sari gora foribo. Notoba Banglar man somman, Banglar manúcor jan, mal, honoman nirapod no táibo. Aziya terrorist Mog bagi ze tarik óite Arkan state or doholdaritto gorer, ar Arkan state or Mondu side or doholdaritto gorer, e tarik óite Teknafor estol bondor bondo ói giye, ar Rohingyar, ar Banglar zedún manúic zailla ól aziya Naf nodit zaiyore mas saito, tamam zailla ólore dóri dóriyore kidnap gorí gorí loi zargói, zunor hóbor foijjonto nai. Etolla border side or somosto manúicolla filhal obostár moidde Rohingya nojuwan ólore help goríyore ostro sostro sojjito gorí di, Arkan state ot lamai di, ei terrorist Mog bagire durai fiça don nan somosto bái bondú zara awaz de zuban bondo. E hotá no bafer, Teknafor estol bondor zatiya bondo giye terrorist Mog bagir harone. Teknafor zailla ólore, Teknafor side or doriya zailla ólore dóri dóriyore ze but biyagin hijack gorí gorí loi zargói manúic soho, matá beta nai. Banglar Hill Tract or moidde aziya cóte 90, 95% Kristan ziyánor nam di félaiye Jumland. Tara dabidar, Cottolar dabi tuler. Matá beta nai. Ei Mog bagi Allah no gorouk, Arkan state or komotar mosnodot zodi boiye, hono manúic amonot no táibo border side ot. Kintu samoyik heda dukar cikar ór ki? Lal tablet ar neca, dhoilla bodhoilla neca, ar óilde Mog bagire zin háiddo táiddo diyore uggúa tiañ foicá onora hamor, matá beta nai. Tóile onorattún buzí lowa foribo, oconi songket. Ar Allah musibot intezar gorer, muúmikká onorar ane wala nosonolla zara border side ot asó. Ki? Ei terrorist Mog bagi zendilla Rohingyare genocide goijje, manobota, insaniyot, hono kissú dahá no za. To ek jib jontur moto goríyore zug zug dóri genocide gorí aziya decántor gorí félaiye lak lak Rohingya. Unore zendilla genocide salaiye, endilla Hill Tract soho zin bagi faki asé, terrorist Mog bagir caka focaka, un biyagunore hátiyar di sojjito gorí, ehóno to tara Cottolar dabidar, dabi tule, tara dabi gore, Cottola añárar buli hoi. Allah no gorouk, border side or moidde házaro manúicor uore musibot aibar endilla ekkán oconi songket. Ei terrorist Mog bagi zodi Arkan state or komotar mosnodot boiye dóile, koroniyo ki? Rohingya zun lak lak Rohingya cornarti óiye aziya Rohingya zuwan ól ettór dhu ettór ran, Rohingyar ulama ól ettór dhu ettór ran, Rohingyar mastor daktor ettór dhu ettór ran. Unore border side or maincóttun ontoto buzáiyore tuáñra zin dolbol goijjó, ARSA goijjó, Mahaz goijjó, ARSU goijjó, ARA goijjó, tuáñra dol inot zai zuk diyore hátiyar dóri terrorist Mog bagi hótom gor. Iba añáralla bola musibot buli hoi border side or maincóttu ek hissá lon beci dorhari. Kiyá? Nize basibolla. Nizor state zomin, Cottola basibolla. Aziya házar házar manúic, cóte 90, 95% manúic aziya Kristan missionary óile Kristan banaiye Hill Tract ot ziyánor nam di félaiye Jumland. Matá beta nai. Matá beta ki? Arkan state or side e duwá uggúa gulir cobdo funile tarattú hafani curu ór. Tóile onorattú himmote pec za foribo. Onorattún keilot hór bañdí, maçot lami, Rohingya zuwan ólore redi gorí, Arkanor bútore fathó, maro durai, terrorist Mog bagi hótom gor. Aijja añár Teknafor estol bondor bondo, aijja ei Naf nodit zedún zaillol, mas saito zar but sóho beggúnore gori felar hone sontrasi terrorist Mog bagi. Onora gumot fori roiyó. Kintu duwá uggwá zettó gulir cóbdo for, tohón atonko gottú bair ói zagói forer. Añárar enkí loi zogói manoniyo sorkar prodhan upodeshta en hoó forer. Tóile amanot tákonor torika ki? Side Rohingya, side Rohingya loibolla, terrorist Mog bagi side ibattún zaibolla, Rohingya nojuwan ólore sojjito gori do, border elakat zin Mog bagire háiddo bagaira, border side or moidde zara fasar gorer Mog bagir goddana bolar, tarare dóri felo. Tablet óite, neca óite, zedún bebsa soler, tarare dóri felo. Mog bagire durbol goro, Rohingyare sobol gori side ibat fathai do. Tóile Banglar Cottola, Banglar manúc, border side or manúc hefazot tákiba, Teknafor estol bondor calu ói zaibo goi. Tóile onorar ortonitir moidde ek, alhamdulillah, economy bari zaibo goi. Ortoniti bari zaiboi. Zinis iín onorattú buza foredde. Etolla border side ot zedún hazarat ól asé, tarare onora organize goro, buzo. Zodi tuáñra ei Rohingya millot iínor jowan ólore help goriyóre zodi Arkan State or bútore fathai Mog bagi target gorar no dór óile, tóile tuáñra ehón atongkot asó de muúmikká ei terrorist Mog bagi Hill elaka sóho zedún ei bicchinnobadi group asún, beggún óilde Mog bagir cáka focaka. Tohón hoyek din fore ene to Cottola, Cottogram, Dokkin Cottolaré tara, tarar buli hoi dabi tuille, hoyek din fore ere zaga zaga manúc target goribo. Tohón to ekbar amo zaibo, salo zaibo. Etolla border side or manúcottún beci durdanto kainot horman dilam ami, terrorist Mog bagi hótom goron. Rohingya lla zeilla foros, border manúcolla endilla ekkán kirdar adai goron, filhal obostat beci dorhari. Iín añár montobbo pec gorir, hotá hoóidde gorma gormi gorí, biyadobi óile házur maf saiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.